Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga baka selama kitai betemu baru ke sekali tu nampung cherita mengga tu ba awak program pengingat tuai RRPK kitai tu. Ok kitai nyau datai ba tusun ti ke 25. Dilengka ke kitai dulu agi ari tu tadi kitai ninga ke mengga tu nya nikal pulai ke rumah laban iya ka ngambi duku iya ku iya. Laban duku ke dibai iya tadi nyau disili orang enggau duku bukai. Nya alai iya nikal ngagai rumah munsuh. Datai ba rumah munsuh dia iya lalu nya damat orang manah ga orang enggau iya. Gaya iya lah. Iya nya tadi lalu betemu enggau siku lelaki ke mai iya belaban ngirup. Nya alai ngirup meh seduai dia tadi tang meh nyau kelama-lama nya tadi ku jerita orang nya pan nyau madah kediri nyau ka kemi pansut ke tayu. Au meh madik jimat ke dik tadi nyau mabuk belubah bejalai tanyu dia. Pia ku mengga madah ke iya. Upai madik empai. Ni utai ke bangat ngasuh mabuk. Ti ke agi menua tajau. Kena bebaso enda chukup nya, ku iya nimbal mengga. Udah nya orang nya tadi pan lalu pansut tanju ke iya. Lalu nelai bala iya ke ditanju din laban ditanju din bala iya enda siu udah mayuh bekukun. Ngasuh sida nya tadi sedia enggau senyata enggau kereban kena sida iya bebunuh. Nya alai orang pelalu mupuk begiga ke senyata diri empu. Dalam ai ga dinya tadi dia orang nya pelalu tama baru iya ke dalam rumah. Iya lalu nudok diri ba atas tawak kalai iya dudok tadi. Dia mengga meda orang udah nya tadi ke nyau kiruh meh orang nya nyau begau nyau beselibun kiba kanan bambi ke duku sangkuh enggau terabai. Nya baru mengga tu tadi nemu orang nya tadi ukai ke mei tang meh ke bendar iya nya tadi nesau bala iya ngasuh sida nya besedia ngelaban mengga. Taja pia Menga tu enda enda takut. Mimit nadai mih takut meda sida nyudah begau ke nya. Mua enggi iya endang tak nadai pucat nadai bebali ka diau diri pendiau menga tu. Udah tai dia baru peda kenu ai tuak endang udah disedia ke orang. Ukai ngena mangkuk jalung agi. Tang meh nyau ngena udat orang nya tadi mai ai tuak. Neh bura ko madik enda amat mayuh ai tuak da bilik din ngirup kitai madik. Aaa nagang diri empu ngirup kala tuak agi mayuh. Ku orang nya bejaku enggau mengga. Au ngirup meh madik. Aku tu nya nadai jaku tak ni bai kita. Aku tu nya enda ningkah penemu kita. Kita ga empu menua empu rumah empu pengawa. Ni ku kita meh madik. Anang aja kasar enggau pangan diri. Pia ku saut mengga. Nama deh. Sida perlu berengkah ngirup deh nya. Benung sida ke ngirup tadi bala kantu lalu belatur ngadu ke ipa sida iya. Bisi nya sebelah mua tanju meh nya. Bisi nya ba pala tangga nya lalu bisi nya tadi ba mua pintu kota ka udah uhh rebah tadi. Tang mayuh agi sida nya tadi ba pala tangga iya ka bedau ditarit mengga. Nyadi mengga tu endang nemu mulut iya ngirup tang mata iya nyeling ngagai munsuh. Ke nya beselibuh ngadu ke utai ba sebelah nya dia kena sida iya ngipa iya. Kira sudat mai tuak udah abis dia mega lalu madah diri ka mupuk. Nala tuna nyawa ka ngirup tu madi. Nyadi aku tu nyau ka mulai kediri iya ku mega madah. Ninga iya madah kediri deka pulai. Dia orang lalu nangkap lengan iya. Apo iga ngenyampat nya madik. Nganti dulu meh tuak tu agi mayuh. Tambah mega indu kami di menua tu nya lalu bedau bebuti enggau nuan. Pia ku orang nya narit jari mengga ngasuh iya duduk baru. Enda ibuh madi enda ibuh. Udah puas endar asai nyawa tu. Nyu nadai utai danjung agi tu. Umas bai pulai. Pia ku mega nyaut orang nya. Iya lalu ngenjing kediri deka bediri. Sepi iya entun orang nya balat endar. Iya lapa deh bangan enda kasih ka aku madi. Tu pengelama kitai udah begulai ngirup. Kami lalu enda nemu nama enggau penatai nuan madi. Pia ku orang nya nganu mengga. Apo ga nih amat ga nya madi. Manah di nanya. Jadi enda nanya nya enggai ke di enggau kita ditu lalu enda sempat meh nemu penatai enggau nama aku tu. Lagi meh aku madah ku mengga. Nya alai madi baka kita ke nanya. Aku tu meh iya ke empu duku dambi kita. Tang ku di tadi pedang tu nya ulih niang apai di Junan suba ukai madi saru di nya. Tu meh duku aku. Pia ku iya. Mengga nama ku tu madi. Berani ati mutus bisa besauh di kuta pintu remang. Bujang lelang tampak rita penyambut leka ujan jarang. Anak meludai aku tu madi. Kada munuh aki di Junan suba. Pia ku mengga bejaku. Sereta abih jaku nya tadi dia mengga lalu nyintak pedang iya terlalu najar pala orang nya tadi ne. Orang nya andai sigi uchu Junan orang nya tadi. Pala iya panglut pelanting ketik ngagai kaki mengga. Mengga lalu ngambi pala nya sereta lalu. Engkechit iya udah nya kira 13 ruai meh endur iya engkechit sambil jari iya nya minching pala orang nya tadi. Dia iya meda pintu bilik tetukang malik iya ngagai pala tangga orang da udah penuh ngipa iya. Orang perlu begau sekayu rumah. Deka beramat ke menga siku. Menga lalu ngeruntu belanda ari bilik orang nya tadi sereta lalu terjun ari tanju. Ari tanju bilik iya terjun. Datai ari tanah dia iya nya tadi meda bala munsuh mayuh ka beremat ke ari tanah din. Iya perlu belanda neresak bala sida nya tadi. Iya ke pansa iya sigi disimbang iya magang tang iya enda kiruh ka ngulih kepala sida nya. Semina meh iya nya tadi naban ka sigi aja pala. Uchu Junan nya tadi ke ditajar iya deruai nya deh. Nyepi diri nyau dikelulung orang dia deh mengga lalu mantai ke ati kudi iya. Iya lalu mekechet baru ke atas peda ne talu-talu muchuk. Muchuk antu ku jerita muchuk pantu. Nyau terangap munsuh merening mengga tu tadi nyu baka ke terebai datas din. Tau nya baka buah-buah ke disipak orang ke atas kin iya nya. Peda sida iya seraya terengkah baru ba sepiak kuta mengga perlu ngeruntu belanda ngagai endur nabau seruai usin ke lama udah nganti iya. Aaa sida tiga iya pan lalu rari napat penapat inat nitih ke bala kena udah dulu. Munsuh majak nguji deka nitih. Semampai da peda berari bala munsuh nya nitih ari belakang. Menga lalu ngusak batu rariga enggau batu anak muri. Kena kenu hari ke dunya tadai tanyu bebalu nya bebali ribut meh. Ukai semina ribut aja tanyu enggau ujan-ujan. Nadai utai enda ngemangat-mangat nya. Nyau kudi besai. Nyau petang menua. Besebun laban ambun nadai da peda utai agi. Tang menua ke ari mua sida mengga nyin tadi tampak magang baka ke nadai jamah ujan. Aaa udah nya tadi bala munsuh ke nitih penyu tesat nyuna nemu kuyang menua. Bisi nyelut pejuh bisi nya mati ditinggang kayu ke rebah mega. Dan kayu ke tingkar patah meh iya. Meda baka nya tadi sida iya penyemulai kediri nih. Laban nyu takut meda kudi bangat ngenyadi-nyadi nya. Enda lama dinya tadi baru sida tiga lalu betemu enggau bala ke enda udah dulu mai limau. Dua malam ketiga hari sida bejalai. Nya baru sida iya datai di menua sida iya di Batang Panang. Sida iya pan lalu manjung mangka ke rumah. Orang ke rumah pan lalu begau ga ngamat penatai sida iya. Bisi gaga, bisi nyabak mih kedua iya. Lebih agi tudah ka ditinggal ke laki iya ke mati dibunuh munsuh. Kira setaun meh ku jerita udah ka pulai ngayau nya tadi ulit sida ke mati pan udah mega diketas dia deh sida usin lalu niri gawai enchabuh arung. Semua buah rumah ke sama semakai enggau sida iya dipadah ke memagang. Nama deh nyu sampal mega orang datai semua sida ke begulai pemakai gawai ngelama tu nyu penuh kenu rumah usin jama mensia. Orang pan nyu rami betundi bebuti ngan pangan diri. Nyu betarit-tarit ngirup ke setak kulu kili sebelah bilik sebelah ruai penuh jama mensia. Iya meh kira utai nya tadi tak benung nyadi endar. Sida mengga kerami nya tadi dia deh sida ninga orang bisi ngerara pengabang. Datai dudi ari seberai. Meda baka nya tadi sida iya lalu malik. Malik sida iya peda kenu mayuh amat orang. Pengabang nya tadi lalu nurun ka pendai. Datai dia sida iya mandi. Udah mandi sida iya baru begari masuk ke ngepan. Nya meh ku jerita gamal sida nya chukup sigat iya ke lelaki. Iya ke indu nyu bebajik. Iya ke dara ne ibuh agi nya. Nadai endur nyema ke agi gamal enggau pendiau sida nya. Sida ke lelaki ngena lelanjang bulu kenyalang, bulu ruai, bulu tajai. Jabung sida iya nya tadi nyun kepit ngena lidi. Pia mega tating kain sida ke indu nyau bekesering munyi indu naning meling lubang. Aaa orang perlu madah ke mengga. Malik mengga tunga agi pendai dia iya meda pengebang udah nganti. Meda nya baka nya iya perlu begerah ngasuh sida ke indu indu mantai ke piring alu baru. Menga lalu nurun ke tanah sereta lalu nangkap babi belang siku enggau manuk labang dikena iya niki ke bala pengabang ke datai nya tadi. Udah tembu pengawa ke niki ke bala pengabang nya tadi orang paru belatur duduk semua sida ke indu lalu tama ke dalam bilik mengga lalu sida ke laki. Duduk bedijir deruai dia pengabang bukai. Lali meda pemanah gamal orang ke datai dudi nya tadi. Kenu ku cherita orang bukai ke udah datai dia tak nadai baka gamal sida nya. Semina manga aja ke bisi. Ngambi gamal sida iya. Pia mega sida nya nadai dikelala orang siku. Semina mengga enggau indai iya aja nemu sida nya endang orang ari Panggau Libau. Pemaya ke ngerandang panyau ga datai dia mengga alu jaku. Jaku nyadi ku iya aaa kitai serumah tu. Ti maya orang ngerandang lagi kita anang jelas-jelas anang bejalai sebelah ruai lebih agi nya kita nya ka ngelangkah tauka ngelampat mua orang ke ngerandang nya. Duduk jenuh kita pia ku mengga ngerah sida serumah enggau bala pengabang bukai mega. Aaa orang parlu semua nitih ke jaku iya nya magang dia bunga nuyang ngadang kat iya da bejaku. Alau bat aram kiti tiga sida mengga ngerendang pia ke bunga nuyang bejaku enggau pungga ke digela bujang puntang medang. Sida parlu berengkah ngerandang. Peda kenu jamah sida tiga iya ukai main agi. Rumah usin nyau ka kayak asai ka dipangga ka ribut kudi. Nya meh ku cherita panjung Bunga Nuing nyung tetaung nyentuk ka kebung langit ngeruang. Bala lebuh maya nya tadi bala pengabang bukai nyau semua telunga lunga nyung tebelenga sida nya neh. Meda gaya sida tiga nya ke ngerandang. Pengering enggau penyigat kurang lebih ari pangan diri sida nya tadi. Bala sida ke dara nya abis pansut ke bilik ari bilik nya magang. Pansut ke ruai bediri ba mua pintu. Nyau lalu intu ngetau rindu ai meda sida tiga nya tadi. Bisi kedua ku jerita nya. Nyau abis tetanjar ku tudah udok ke gali ba tempuan dia. Enda meda singkang kaki diri agi dinga kenu tudah udok nyu mengkaing. Kena tanjar sida iya udok ke benama Gasing kena tanjar da pending benung tudah tinduk. Chis nguma ngaih ne gali dia enda meda kitai ke bejalai ku sida ke indu ga nganu udok. Nama ku nganu udok tudah udok nya sigi tetinduk peninduk iya ba tempuan dia. Sapa kena meda tudah udok nya enda sigi lama udah tindok enda nemu utai dia. Sida iya kena meda tudah udok nya tadi gali dia laban nyau kelalu beguai belanda deh tepapa pansut keruai. Nya meh sida indai orang ku jaku anak nyabak lengka ke dulu. Enda dep peduli. Enggai kena ampit meda. Ngi sida ke ini orang tadi amat nyau bekerindi berebut nyendi pun tiang. Enggai kena semak ngagai ruai ke pansa sida ke ngerandang tadi. Mayuh ke nyau kelalu nama nya tadi nyau kelalu jenuh tesiuh ai pinang. Nyau neritik nelusur dagu nyunda berasai laban empa pengagit ke nyau berebut-rebut meda orang ke ngeranda nya tadi. Chukup tujuh kali sida iya besundang sida tiga iya nengah rumah. Nya baru sida iya badu ngerandang. Udah nya sida iya perlu berandau baru ngirup makai meh sida iya. Nyadi semua pungka lelaki sida Panggau Libau endang enda mindah ari ruai mengga. Sida ke indu pen nadai ga nginsit ari bilik. Semua sida iya sama richah magang berandau sama pengerah deka bejaku. Nyau ka pepuas ke berandau tadi dia bunga nuyang kelalu ngerara pemayuh pala ba atas bedilang mengga. Apo amat mayuh pala udah ulih nuan ne mengga. Ni pala seduai dungau sama bisi dia nyin dah nyin bisi iya ke disumping aku ngena selong pala seduai iya meh nya ku saut mengga sambil nunjuk ke jari iya ngagai bengkung atas uhh bedilang nya tadi. Ya, nya alai peninga mayuh kitai ngetu naka tu dulu ba tusun ti ka 25 tu. Jadi dinga ke baru tampung iya ba tusun ti ka 26 ti ka datai. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. enda udah anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.